Wow, naitok suka. Tamjen asu naitok arwa. Tamjen rai kasak rai kosom da hintam mani. Aboni mangpili korota. Abono ang tabok. Nang buskango punugiri wana. Ade nailena sengorwa. Sabo ni mangpili rok tong. Oyang pikong tisiko. Ade ang nang punugan tabo. Tamjani ini rajani amal nipu tamjani rai kasak rai kosam tam mane ekarwa benar kono suyako eka awsika naithok aro bumung ro sujak kriba saimanliya pa kotor khars rijak seng rok thepajak bo raja rong ne ka silia hadi sung tabuk thang nai le ana borong ni bumung ro oro thejak de tong nai le ne ko eko bumung ro Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Devarma Bahadur eko bono borong ni borong